Hier ist Dominic Simmon. Ich bin schon ziemlich aufgeregt. Heute geht es um alles. Ich glaube, heute ist alles offen. Ich gebe mein Bestes. Du siehst toll aus. Dankeschön, ihr auch. Bist du bereit? Ja, ich bin bereit, denke ich. Von Dominic hören wir, Bryan Adams, Summer of 69. So sieht's aus. Hau rein, toi toi toi. Wenn jetzt in die Live-Shows kommen, wäre das ein absoluter Trommel, der in der Fündung geht. Ich habe meine erste Real Six String. Bought it at the Five and Dime. Played it till my fingers bled. It was the summer of 69. Me and some guys from school. We had a band and we tried real hard. Jeremy quit and Jodie got married. I shouldn't know, we never get far. Oh, and I look back now. Well, the summer seems to last forever. And if I had the choice. Yeah, and I was one of either. Those were the best days of my life. Come on, Letcher! Woo! Yes! Yes! Stop. Ain't no use in complaining. When you got a job to do. Spend my evenings down at the Drive-In. And that's when I met you, yeah! Standing on your momma's porch. You told me that you ain't forever. And when you held my hand. I knew that it was no one ever And those were the best days of my life Come on, guys! Yeah! Man, we were killing time We were young and restless We needed someone I guess nothing can last forever Forever Oh! And now the time has changing Look at everything that's gone and done Sometimes when I play that old six string Think about you and when we were young Standing on your mama's porch You told me that you wait forever And when you held my hand I knew that it was no one ever Those were the best days of my life To me and when I put my hand together Uh-huh Prominent, abgeliefert. Das freut mich, es macht mega Spaß. Ich liebe das Publikum, da bin ich zu Hause. Vielen Dank, Dominik. Wir sind sehr gespannt, wie es ausgeht heute. Danke dir, Dominik. Dankeschön. Grazie. Ja, ich bin super zufrieden. Ich weiß, ich bin jetzt nicht der allergrößte Sänger unter der Sonne, aber dieses Performen, dieses so vor Leuten spielen, das ist das, wofür ich Musik mache, wofür ich brenne. Das hat mir heute wieder richtig Spaß gemacht. Das hat mir gezeigt, warum ich das alles mache. Und das war einfach nur fantastisch.